Nogori niyolo juwan, ó Cunali Arkan, Ruáingattú tolla zan foran. Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aijja 15 tarík Ogost 2026, cónibar. RNN Rohingya News or torfóttu añí Abu Azzam Arkani tamam Rohingya bái boin beggúnoré Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja hoikkán beci zoruri hóbor. Ehón ehón Bormar Military Council hókumotor torfóttu ekkán elannama jari goijjé, ziyán muhajirin Rohingya kemor mazé asé de Rohingya ókkolóre wafes nizaibar mutallek. Bormar Min Aung Hlaing Military Council hókumote niyalaiyé de elannamar mazé foila cúrut hoódde Bangladecór refugee kemor mazé asé de takriban 8 lak foijjonto Rohingya ókkol, zinor lis Bangladece diyé de éçe bútore 3 lak foijjonto tosdik goijjé óiye, zinore Arkanor mazé accíl de híyan furafuri sobutor sañte manúic inor Arkanor bacinda de híyanore tosdik goijjé. Ar ehón foijjonto Arkanot Bormar mazé security halot behétor no, ar ehón foijjonto Arkanor mamela behétor no de híyanolla bóliyaré manúic aníbolla bóliyaré halot foida no ódde. Zeéñtte halot behétor óibo, foila cúrur mazé 3 lak zin manúicor tosdik óiye íinoré wafes aná zaibou. Elannama yián Bormar Foreign Ministry r torfóttu diyé. Aró ehón foijjonto Bangladece Bormar mazé lis foóñsaiyé de éçe takriban 8,28,824 zonor. Éçe bútore Julai macór ahéri foijjonto 4,26,545 zon maincór investigation goríyaré tosdik goijjé. Héçe arekbar 3,88,797 zon foijjonto Arkanot accíl de manúic de híyanoré mukammol zani faijjé. Aró hoiyé de 1,13,507 zon maincóre tosdik gorónnan mumkin no. Héçe aró 4241 zon manúic ziín bondukor dhái decótgod guruf ókkolor manúic én hoiyó elzam lagaiyé de asé. Aró hoiyé de ki Arkanor halot behétor óibar fúañti fúañti ziín Bangladecóttu lis diyé de manúicoré tosdik goijjé, íinoré wafes aná cúru goríbou. Ar híyanoré ehón Bangladec rajdán Dhaka loiyaré Borma loiyaré afosor mazé hotábattára loi communication asé hoiyé. Ér bútore aró noiya bicí elzam ókkol lagaiyé, ziín hámica hoói aiyér, elzam lagai aiyér híin ódode. 2017-or Ogostor mazé Rohingya bagi ókkolé Rohingyar hátiyaror dhaáiye Arkanot endila zaga zaga operation ókkol goijjé de yíanolla bóliyaré operation ibá Bormar hókumotor torfóttu gorá foijjé. Zodi nogorédde óile hálot bicí hóraf óibo de híanolla bóliyaré hé thaimor mazé 7 lak foijjonto manúic ókkol Arkanottú Bangladecót giílgoi de asé. Ar híyar baade yó lak lak Rohingya ókkol ódode Bangladecót ya oinno decót oinno mikká zoi foijjé de asé, ziín Bormar hókumotor uore genocide, nosol kucir elzam dec duniyaittú lagaiyé de asé. Éçe bútore bicí dhoilla hóbor ókkol sóiyi no, ehón hás gorí ziín soler midiya ókkolot, social midiya ókkolor mazé beci issá golot hóbor ar beci issá noiya elzam ókkol lagaiyaré endila hóbor battiri soladde hén hoiyó. Aró hoódde Bormar mazé 135 zat koum asé, héçe bútore Rohingya hoóde híba 135 zator bútore no, ar híbare Bormat asé de maincé Bangladecóttu aiccé de, hodún Bangladecór manúic ziín gair kanuni tor uore Arkanor mazé aiccé héçe táikke yíanor dawa hítara goré de hén hoiyó hoiyé de asé. Ar Bangladec adde Borma loiyaré 2018 lótiyaré 2 bosóror bútore dui mottó foijjonto Rohingyar wafesir mamalar uore ettefak óiye, mogor hálot behétor no de híanolla bóliyaré, Bormar hálot hóraf ói giyói de híanolla bóliyaré, manúic ókkol wafes aníbar monsuba ziyán agreement óil híyan ói no fare de yíanoré hoiyé. Ar 2021-or mazé fura Bormar hálot hóraf ói giyé goi, ar ziín bagir dhái ókkol asé, ítarar loi larái cúru ói giyé goi, yíanolla bóliyaré Rohingya ókkolóre hefazotor sañte wafes aníbolla bóliyaré mumkin no, yíanolla yían lamba thaim ói giyé goi. Yárbaade aró 2023-or mazé aiyaré Arkanor mazé asé de Mog bagi loiyaré Bormar military loiyaré bari larái solonor zoriya kessú Rohingya ókkol ódode Arkanot accíl de hítarattú yó Bangladecót ya oinno oinno decór mazé zoi foijjé mojbur óiyaré. Ehón Arkanor bodda hissá Mog bagir er átor mazé kontrol ói giyé goi. Ar Rohingya ókkol ehón foijjonto lamba thaim Bangladecór mazé zindigi kemor mazé gorér, ar zeçé manúic ókkol perecani duk bordac gorí nofariyaré hána finar emdad ó hom ói giyé goi, yíanolla manúic Malaysia, Indonesia ya oinno oinno zagar mazé budor laine janor risk loiyaré manúic ókkol foran basaibólla endilla zargói de asé. Yar baade Malaysiar gormene yó takriban 5000 foijjonto Rohingya ókkol Bormat wapes dibolla buliyaré Bormar hókumot loiyaré razi robbot ói hotábattára ittifak óiye de endilla yó hotábattára ókkol hoiyé de asé. Ar ehón foijjonto Bormar halot, Arkanor halot beci hóraf de, yíanoré muúntu aníbolla buliyaré dhoilla bodhoilla noiya ilzam ókkol, noiya hotá ókkol, ar kessú percent hotá sóiyi óileyo, mogor beggúlun hotár muçó óiye de, ehón foijjonto halot betor no, Rohingya ókkolore aní faittí mumkin no, uzu óile thík óile yar baade yíanor ham cúru óibo de híanoré zahér gorédde. Éçe bútore aró ehón zin dec duniyair mazé Rohingya ókkol Bangladecór muhajiri Rohingya kemottú zargói de manúic ókkol asé, Arkanottú zargói de manúic ókkol asé, íinoré loiyaré midiyat duniyair bout dhílla hóbor ókkolor mazé golot malumat ókkol, golot hóbor ókkol dedde, yíanoré yó Bormar torfóttu niyalaiyé de reportor mazé hoiyé de asé. Ar hás goríyaré Arkanor zin ar IDP kem ókkol asé, híanoré háwala di ehón foijjonto hákikot hoitó sailé 2016-17 mazé ze mamalagan óiye Rohingyar hátiyaror dhái ókkol loi, yíanor zoriya aijja eddúror hálotot foóñiccé goi de hén hoiyó beci dhoilla ilzam ókkol di ar monzakka hotá ókkolore hámica hoódde hín dubara yó elannamar mazé hoiyé de asé, ziínoré hoónnan zorurot no. Ar hás gorí Bormar torfóttu ziyán elannama niyalaiyé, ódode yar agor dóilla nofroti hotá hoi ar Rohingya ókkolore Bangali hoi, ya Bangladecór manúic Bangladecót giyé goi de héndilla hoi, beci dhoilla tuhumot ókkol diyé de hín baade yó noiya gorí hodún hoódde, zeéñtte 2016-17 mamala no héñtte Mondu Busno Rasidongor mazé 7,40,000 foijjonto manúic aiccíl, ziín 2016-17 mamala baade 2 lak foijjonto manúic táigil goi, yar baade 5,40,000 ena manúic Bangladecót giyé de, yíanor mazé ehón 10 lak foijjonto Bangladecót Rohingya ókkol manúic ókkol asé hoiyaré dawa gorédde, yían ekkán bodda golot hén hoi. Yar baade yó 2 macór bútore dui mottó foijjonto Bangladec loi Borma loiyaré muahida ókkol óiye, ziínor mazé sain fottor loiyaré hotábattára ittifak óiye de asé. Motlob, ziyán militari kaunsil hókumote elannama niyalaiyé, yíanor mazé endilla hodún hotábattára ókkol hoiyé, ziínor zoriya aró muúntu zai 100 bosór foijjonto repatriation no óibo, ar ziínor zoriya Rohingya ókkol honó ottór mazé Borma Arkanor hókdar no bonibó, ar militari kaunsil hókumote yar age lóti zendilla banai raikké de program ókkol asé, yáttu ek dambor foijjonto loribar nái. Ehón solodde hálot hísafe dec duniyar dabaulla kessú kessú hotá ókkol bodoliyaré hoileyó, mogor mein asól moksód e zalem Bormar militari kaunsil hókumot ar Bormar tamam Buddhistor nozoror mazé Rohingyar mutallek ziyán asé híyan ek dambor foijjonto loijjé de nái ar loribó de yó nái, endilla hálot dahá zar. Yar baade arekkán zoruri hóbor, Bangladecór policy maker ar tojoziyagar ókkole yó Rohingya ókkolor mutallek aijja ekkán elannama niyalaiyé. Elannamar mazé hoódde foila cúrut, ehón ziyán Bangladecór hókumot adde Bormar hókumot loiyaré Rohingyar wafesir mutallek ittifaki mamala soler, hotábattára loi wada hát loiyaré yíanoré ehtiyat gorón, yíanoré takid gorón, ar yíanoré hámica behétor óde endilla óibolla buliyaré hóbordar goijjé. Ze honó woktot yían siyasi elan, Rohingya ókkol hefazotor sáñte nizor hók loiyaré wafes ói fare de, wafes zai fare de hál yían. Ar goto hailla 14 tarikor mazé Dhahattu niyalaiyé de report yíanor mazé hás goríyaré geopolitical ar siyasi hálot héndilla hálotoré banaibólla, kiyólla elakai hókumot ar Rohingya ókkol nizor wotonot za ar iín loiyaré hotábattára dui decór dormiyanor mazé Rohingyar mutallek ittifak ówa iín bicí bodda hotá. Iínor mazé hás goríyaré otún foijjonto mamala yían mozbut no óibo, dec duniya liyaré zetún foijjonto Rohingya ókkol wapes hók loiyaré wotónot zai fara mumkin noóibo, zetún foijjonto fakka gorí mozbut goríyaré zomini muahida no ar zominor mutallek corot corayet loiyaré ittifak no, hétun foijjonto Rohingyar mamala hál noóibo de yíanoré yó profesor ókkole hoiyé. Aró ehón Malaysia de Bangladece yó miliyaré Rohingya ókkolor wapesir mutallek ziín hotábattára ókkol ittifak gorér, iín ó muúntu rakí ar 2017 lotiyaré ze mamala óiye, iín beggúnorí yó muúntu rakí, zetún foijjonto Bormat soledde hálotoré yó muúntu rakíyaré ehón foijjonto dec duniyar ziyán Rohingya ókkolor wapesir mutallek hotábattára ór, iín beggún ekkán bodda zimmadari, cóñço moñço hotá noó. Ar Rohingya ókkolor mustakbel ar Rohingya ókkolor wapesir mutallek zimmadari goríbo de ar tarár mali emdad, yar baade ítara nizor decóitta hefazot, iín beggúnoré loiyaré wapes zai fare de héndilla kabile kobul road map ekkán toiyar gorón, hé mutabek amol gorón, yían bicí zorurot de. Kiyólla Rohingya hoóde hín bicí deri lotiyaré zulum, kotole am bordac goríyaré aiyédde, ziyán bordac goríbar kabil foijjonto, yar baade yó yíanor kimot zodiyaré ada gorá foredde óile ada ógiyoi goi hén hoiyó hoiyé de asé. Fúnoiya buzíya bái benain beggúnoré assalamu alaikum.